Bienvenue sur la deuxième étape du Tour de Wallonie 2021. 30 tours de circuit de 4 km, donc 120 km au total pour cette deuxième étape sur le circuit de Zolder en cette journée de fête nationale en Belgique. Normalement, on aurait dû avoir une étape entre Verviers et Hervé. Malheureusement, les conditions climatiques ont provoqué d'énormes inondations en Wallonie, notamment dans cette région de Verviers et de Hervé, et donc l'étape a été annulée. On se reconcentre maintenant sur la course, où dès les premiers kilomètres, 7 coureurs sont sortis du peloton, ont eu plus de 1 minute 20 d'avance sur un peloton, d'abord emmené par la Jumbo-Visma de Dylan Groenewegen, le vainqueur de la première étape. Ces 7 hommes, c'était Jenny Marchand, Quinten Hermans, Biermans, Juan Lopez, Russell, Logan Owen et Dries De Bont. D'ailleurs, ce dernier Dries De Bont de la formation Alpecin Phoenix va profiter des sprints intermédiaires pour conforter son maillot distinctif. Par la suite, au sein de l'échappée, eh bien, on va se diviser puisqu'à 5 tours de la fin, 3 coureurs vont se dégager. Il s'agissait de Hartz, Marchand et Lopez. Derrière, le peloton accélère, revient petit à petit sur le trio tête grâce au travail des équipes de Deceuninck Quick-Step, Lotto Soudal ainsi qu'à G2R, la Mondiale et bien sûr Jumbo-Visma pour son sprinter Dylan Groenewegen. Il va avoir la jonction à 5 km de l'arrivée. Ici, vous voyez un des sprints intermédiaires de la journée. Et finalement, la jonction était faite et le sprint final a eu lieu avec la victoire du revenant néerlandais Fabio Jacobsen de la formation Deceuninck Quick-Step, qui prend donc le meilleur sur le Colombien Fernando Gaviria et Amaury Capio. C'est le 19e succès en carrière pour Fabio Jacobsen, mais bien sûr, c'est sa première victoire depuis sa terrible chute l'an dernier sur le Tour de Pologne. On va se concentrer bientôt sur le classement, mais tout d'abord Fabio Jacobsen qui reçoit les fleurs de la victoire. C'est une agréable surprise de le voir gagner. Et voici donc le top 10 de cette étape. Jacobsen, Gaviria, Capio, Allegaard, Pasquale, Nizzolo, Saro, Renard, Grignard, De Gendt.